siguiente video que les voy a enseñar un nuevo viendo recetas de slime. Voy a hacer 4, así que en el otro video hice 5. Voy a hacer 4 y va a ser sin goma. Y bueno, voy a hacer primero de champú, el concealer. Como verlo bien, que cae un poco de agüita. También se necesita agüita, yo sigo utilizando agüita. Aquí sale, miren, que es la agüita. Yo no la que tenía. Hay que echarle agua combinada con aceite. Y bueno, enseñar ahorita, espérenme. Y que había allá, y cuando lo mueva les voy a enseñar una mala. Esto es un tutorial, pero no me salió y eso ahorita regreso, voy a botarlo y nos vemos. Bueno, ahora amigos, ya no hay tiempo, ahora vamos a echar jabonito. Voy a echarme un poquito. Poco. Es este pincel. Voy a echarle colorante rojito. Así que mejor. Mejor así. Ajá.
pero no entiendo lo que le echamos azúcar. Así que yo voy a tirar azúcar y las veo. Bueno, me está sacando la pizca de azúcar y lo voy a echar. Voy a mover y les enseño si sale. No, esto fue un fail total, o sea, no me sale. Bueno, vamos a intentar otro, a ver si tenemos esperanza. Bueno, espérame. Bueno, que este depósito, este pedacito tenemos crema. A ver. Y le voy a echar un poco de como un polvito. Si sale. Este dice que lo vamos a meter al refrigerador por 10 minutos. Pues vamos a meterlo. Bueno, amigos, ya lo metemos al refrigerador por 10 minutos. Y lo vemos. Que un sí o algo, y creo que esa receta tampoco funciona. Así que vamos con la última ronda. Vamos. Bueno, amigos, ya te voy a quedar con mascarilla. Esperen, que tocan. Bueno, yo hasta ya le eché. Mira. Pero, así. Pues no sé. Pues voy a pausar el video para ver todos los slimes. Hola amiguitos, ella es Ángel, ella es Dayana, aquí está. Ya, y vamos a hacer otro video con ella. Y no les voy a poder enseñar lo que está ahí porque le he botado. Y voy a intentar salvarlos con goma a ver si se puede hacer. Bueno, adiós.